Jadi di sini saya akan menjelaskan tentang alat pendingin, yaitu contohnya kulkas. Adapun komponennya yaitu ada kompresor, kemudian ada kondensor, ada pipa kapiler, kemudian ada penyaring atau filter. Di sini ada evaporator, kemudian ada pipa kapiler, kemudian ada penyaring atau filter. Di sini ada evaporator, kemudian ada termostat. Adapun prinsip kerjanya yaitu dari kompresor uap melalui kondensor, setelah itu uap menjadi cair sehingga melalui penyaringan, setelah itu melalui pipa kapiler, kemudian naik ke evaporator. Di evaporator bahan baku di sini akan diserap kalornya oleh freon sehingga bahan baku menjadi dingin. Dan setelah itu kembali lagi ke kompresor. Demikianlah penjelasan saya tentang alat pendingin atau kulkas ini. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.